Аҟәатәи аботаникатә баҳча аҭоурых хацыркхеит 200 шықәса раԥхьа. Иара ԥхьаӡоуп Кавказ иаҵанакуа абаҳчақәа рыбжьара реиҳа ихатәроу акы акәны. Араҟа еиҭаҳауп адунеи акәакьқәа рҟынтәи иааго зқьыла еиуеиԥшым аҵиаақәа рыхкқәа. Аботаникатә баҳча зыԥсы ҭоу аиаҵәара иагәылыҳәҳәа, ауаҩы ибла хызкуа аԥшӡара иҭалаҳан иаго ашьхеи амшыни рыбжьара Аҟәа агәаны ишьҭоуп. Ақалақь ахаҿра арԥшӡоит. Иара иаҵанакуеит 50 гектар инарзынаԥшуа адгьыл. Ари абаҳчаҟны ирааӡоит адәахьы шамахамзар ауаҩ илаԥш иҵамшәо аҵиаақәеи ашәҭқәеи. Ҵиаала иҩычоу Аҟәатәи аботаникатә баҳчаҿы аԥхынтәи аамҭа иалагӡаны ишәҭуеит хкы рацәала ашәҭқәа. Урҭ ируакуп иахьа зыӡбахә ҳамоу агапантус зонтичный, иара аагоуп Африкантәи. Иара ҳтәылаҿы ишәҭуеит хыԥшшәык рыла. Уи ашәҭра иазыԥҵәоуп ҩымз аамҭа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аамҭазы ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа аботаникатә баҳчаҟны изызҳауаз аҵиаақәа реиҳарак хырҵәеит, ирызгозгьы ргеит. Ажәакала, шықәсы рацәала еихарҳауаз аҵиаақәа ирырҭеит аԥхасҭа ду. Аиааира ашьҭахь аботаникатә институт аусзуҩцәа рымчқәа еилаҵаны уи аиҭашьақәыргыларазы аусқәа нап рдыркит. Иахьа араҟа ирызҳауеит, ишәҭуеит хкы рацәала аҵиаақәеи ашәҭқәеи. Урҭ ианаамҭоу ирхәышәтәуеит, ирықәнаго ахылаԥшра рырҭоит араҟа аус зуа аспециалистцәа, агрономцәа. Ҩычагатә ашәҭқәа ҳара иҳамоуп 800 раҟара. Уажәы ибзианы иԥшӡаны ишәҭуеит алилейникқәа, агапантус зонтичный захьӡу, белоперонная капельная, убас иҵегьы ирацәаны. Ашәҭ ҩычагатә ҵиаақәа ирызку ҳара иҳамоуп аҟәша, уаҟа аус ируеит агрономцәа, ианаамҭоу ирхәышәтәуеит ашәҭқәа. Иахьа Аҟәатәи аботаникатә баҳча иаҭаауеит зқьҩыла аԥсшьаҩцәа, асасцәа. Урҭ ражәақәа рыла, даҽа тәылак аҟны ас еиԥш шәаԥыџьаԥла ибеиоу абаҳчақәа маҷуп. Магнолия и вот эта вот гардения пахнет ароматно вообще, просто вот мы такие зашли, как бы не поняли вообще, откуда этот аромат, потом уже начали, как читайте инструкцию, да, впечатлили, пальмы впечатлили. Ну, очень вообще, просто у нас как бы очень скудная растительность, мы же со степей, и поэтому это всегда так впечатляет. Аинститут аусзуҩцәа ражәақәа рыла, араҟа ирааӡо аҵиаақәа рхыԥхьаӡара аизырҳареи рхарҭәаареи рзы ирылшо зегь ҟарҵоит. Уажәазы араҟа ирызҳауеит 4000 инарзынаԥшуа хкы рацәала аҵиаақәеи ашәҭқәеи. Адица Заӷариаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.